Drugs ki chopena jog hormu hortar kachong hubera bang pop hang rara tum kine. Polis sagari pen inu da bang pop han ke patonga jog adi malong amat Afran kedang. KAEC CM Dr. Tuliram Rong Hang pen Mondol SK atuma phan kangsai padupon loma. भोमकुरा ताप के मिया कार्डोम नाली तुम दोना फांस तमें पचुरिक लो कार्डोम पिने बेर टांग तो अंते नार्जिक था कि थुरमी आओ वे कि मिया तुम अकेले ड्रग्स के रिम के चो तुम अफाई के बाद पीक पेना जो कांग की अमुनी तुम अफाई ता नंग बात बोम लो अथेमा ड्रग्स के चोजी अफान तंका का चलोंग ठेक थे बेना जॉक्सी बांगा हेम हॉर्मू तंका है हुसी कांग हुजी अफान काय के अमता अमेक चिबिलो रसोंसी दोकोगलो Lasonsi Bokatan subdivision angkang hanjang lang solong patumi pai ni phai kresir kebarni adabapor Sarihajan daily market along bike kaselamakulat mate garage along kibiko bike inut udhab debnat pabangphu bike kang huponje phan kabor iboma porhot raratum thekdun longsi nepdun cheklo Bangso jok Bokajan police atuma phan birta PC arona tengpen Kepang sai ponjia phan pulis harideng hodai dunsi doan asayamo cheparideng ponlo kaching nang chekabang phu malu debnara sopo udhab debnat arta nikan inkora trok lapen arong amenake Sarihajan purana pakalia sorposi pangthek pon birta kelong pona tengke nonamat Bokajan pulis atum cheparideng ponsi drugs ke cholapen kang hukang hi asailang nualong kacheratun ari sangho komad matsi ke domapu kachini japhan karju paterok bomlang Balipot Harpen Projenterang Karbiang Nong Live. Patumi Paipani Paikresir Kebarni, Ada Por Piner Kebra Chitima Pormalom, Dipupen Lamding Road Kachilenga Tawar, Kilometer Sir Kebalong, Borlang Perpen Kevang, Ihum, Pulisagari, Mate, Bolero Keve Kepachala Jog, Bike Pen Kedambom, Bida Hanse Pan, Kepatonga Jog, Adimalong Amat, Apran, Kedamposi, Birtalong. Birta Kelong Donatenge, Borlang Pher Police Station Agari, registration number AS030928, Dipu Anat Kevang Boma Porahud, Dipu Pen Lamdinga Chilenga Tobar, Kilometer Sir Kebalong, Bida Hanse, Artanikan Pokep, Methang Agari, CT 100, registration number AS09A2267 Pen, Sai Kangda Damja Phanpu, Methang Ahempen Kedam Boma Porahud, Police, Bolero Agari Abang Kepatong Penajok, Adimalong Amad, Apran Damjulo. Apran kedam jui bida hanse Lamding Road kilometer pho rong sajira rong amikar Gandhi hanse lapen kareng singnar pia sopo pusi pangthek pon lapen kalitang bida hanse asomar bang hini lapen achor aphan kopai kelang no pena jok pinierni pamote kang nang koklo lapen kithitanga bang arpum postmortem asai ke claim je aphan DMC chalong an nang palilo pusi birta long dokoglo lasi garia nomor bike nomor kado kobe paklang lo chini ma party lo amasi chini ne laso mune thot si Rajesh Teron balang li methang masi ako a pinili fan phone nang che call thosi o laso mune da fan langdam chenang nitumarong asor polong teng ke tumarong asor polong ke da Dipu civil hospital kene medical college wan erlo dead body langdam chenang podang kelang ahut don ana bang ke nili tumpang thek long lo apuriar tamanda nili ta tiso sang ho hemari tiso engke la non kithi lora bangta ghotona ke phowe ka bangta hanse bida hanse pulame na bangke alangli rong bangke ladak Lamding Road 5 kilo MSC joni timung amethang arong adunga het sike dolo lasi rong sajir pusi pulu News report Karbiang Long Live Non Nijang Karbiang Long Arlong Asamala scheme pen kibipon land compensation kechok cheputhak rar tumpen penangan ningkang samsialam paklang ponlo tangde non KAEC CM Dr. Tuliram Rong Hang pen rar phan kachipi pon alam chak papleng ponloma Labangso Asamala scheme pen kibipon a land compensation kachapalong dunje phanpura along leka viatum setame longlea pata selamsi land compensation setame chepalong tunlo halapur rara tumpen ke jong ponthuke madu tame land compensation palong nan bon tame a hok pat along leki dun vek veka tuma phanke aron ateng pen pi vek ning je potlo busi lamthe chepaklang pon rentilo anchota kalisi along leki dun ke ong atuma phan setame atangka ki pi pajum thude halapu along le masavet ki dun atuma phana bangke atangka pa ong thupi lake kopiaron loma puta rada tumpen
ning kang sabze alam thi chepak lang pon ning ti non nili bangke soning yang samse bangke nili long leki dun nili hem nili rita dun julo lapen hasut kacisa pona tengkul te nili cek ta pum suri ket pat kitokpo amar pum suri ket tokpon lo amar ador asu ni phanang thantika pum pharo thompu te pum suri ket product nili da aisab ke cisab nang koi anke hem ta dun julo hem dun ju cek dun ju ta nili apo sagalong lak thoksi be rara tum tami thang bak bele ke chok che dovek pu ki jong pon thap ke kalilo athema labang so land compensation ki pi ponalong ke chok che ki do thek lor si mondol pinpo kro ahin pen setami sk benting hansia phansi ke chok che do anta akoi pi ponlo pherangkia tum pen mondol pinpo kro adung kapate bogra ma hosetami benting hansia phansi ke chok che do anta akoi pi pon Amasa alata tumang pinangalan li pan sistem ya koi ke mandu maksud alam lage nilita chidi lo hai no ठीक है nilita koson lo survey ke nilita ha itu jet ha takpen sumupong pen dakan ke nilita dul tadi amen ke nili khana la suta nili lord mondol binang muti sumupong long tame nang lo dakan tang lo setal long thong ke parjan dekhe de lo ko amasi pubo lagda ke details son lo ko ke सुई के लास्ट के ये सुई के ना को है वो मंडल सुई के tangte mondol pinpo kroke ridaksi pidun chot lapen thangta nili ke chini dunde bukaning jedam ke kopi koson aron pen loputa ar judam thumi me alam lo athema ke chok jet hek lor pulote mondol pinpo kro setame ridaki pidunja kamase avelo tangte Karbenglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kedamtang dongkamukam rong supia long herangkyang nopen raraphan kachipi pon alam cha ateng pen ke bang solong madule ke chok che setame ingsai pon vek po posi ningje pon lo tangte la bang solam pinir ni ko ansi RD ke doloma ke raratum si chinilo gelong bek dia bang po tum yong si long le pulong te lake alang tum phan ke nili sakuri pen suspension bipo la sophi bang ke fast ke sokos notice bipo la sophi ke suspension bipo la pen aphi bang ke jong se lang tum la so sang deng ke klem bek pulong te laka sakuri bang ke dam nang ji po dongkamukam pen wiki be Karbenglong live West Karbenglong arlo tumpreng lapen hamren via linchika da kaselambom asamala atawar sumupong pu arong alongke ahok pet longle ke do munitum compensation long bang welang pusi KSA pen pherangkya maya long ningje pon non malom asamala atawar kaselam ponalong ke ong dungara tum longle nam ke long dun dia jok hangjo hang haisi aphong SK mondol atuma phan ke palang damasai deng ponlo bang so puthak patumi KSA hin pen pherangkya mai pha ponsi pherangkya mai padupon pherangkya mai long kaning je pona tengke sumupong aro along Krishna Prasad Sharma pamen dokok koson pensi bang somen ke dokok lo bangso aro along ke pirthe ke plang penta karbiatum det si ke dua dimlo lapen bangso asamala tobar ka selama long rara tumalong lekidun hut longle along kopia longle kopisi kachwarche lahai kadto kavita paklang lap nangji lapen longle anam sedame tok dak nangji pusi ningje pon labangso survey kuri nangji pula bangke up to the marks kali pusinil tum labangke appropriate isi survey do tunang la athi labangke eletum CBI yang kami inquiry pinangji ati kopi polo pinian yang ta ada beneficiaries tum satisfaction kali langsung dak taksi pini pon labangso press me the long pen isi jai dak ingtung je Krishno PD Sharma Sarburamen ke tikram Sharma alang li konot aingul pentong sumupong along li dudun kok lo sumupong po thai ke nangli tuma chini po je hala jaga arat ke ini tum kar biaso det sigido sita alang li Krishna PD Sharma po konat aingul pentong amen ke je thadun long lo atai simang humeme non ke longlea nam pama tangkaron krai chot ke chokchi nitum puan ani pen ke dojoya theke RTI alamboy kang hong pusi je thanlo non ke nituma song penta arkinang che padoke chenglo lasi rat ke mang chokche tik ke ese dojoy je puta sarkar aphan ke ther padopon Yelitum karbi locally a song pen West Karbenglong District Committee in Samdunri
keceng si alam dalang people sing sam dun rima ajak dun klui pen ing sam dun ri alam thi bang ke keceng si neli tu 18/4/2003 labang so check lo netum isi RTI pilo labang so RTI ki pi bang ke dongka assistant revenue officer kansi neli tum RTI lo pilo halabang so fees tame neli tum ta data nitum hanang furnish ahire alang litum second step claim tulo alang litum forwarding isi letter nang pilo neli tum to the joint secretary revenue Karbi Anglong Termas Council upon forwarding see letter pidal. Sita non pu non benta nilitu man datasta yang furnish ahida. Lasi alam ki do di malong puthot survey thu paminangji. Ahok pet long lea hem phatumsi amen donangji puta KSA West Karbi Anglong District Committee dunmai phu sarthi rong hang henpen pherang kya maya long ningjepon. Compensation atangka ko alo to halra bachini nei. Lapan anglitum thak ni lata bachini ni wetland dryland lapen ala isi bari sigun dukok pini kachi edokok pulotang pe halabang ta bachini nei non ke bachini ne pinsi lapu compensation release thavre halabang ke ajukti geli pusini litum gipu apa nilitum bachini ateng pulotang te asi dopinglang lason thak thaksi mok putot labang so press meet ke phalam the RG pading delo apan si mopen karju alam thi anstame circle office pen apan revenue em pen same labang nitum prabjin pen nilitum det pokali labang so beneficiaries genuine beneficiaries topan satisfaction pinangji Khiruni pen Mohanteron Karbi Anglong live Karbi Anglong long rikre hini habiamaya tum chapatir piponsi aningkan wang ason thak thaksi peneng aningkan le thota Karbi Anglong ahoyalong tin along ke thok ji rasai ke deng ason thak thaksi patumi pai pai ni phaikre sir kep arni ada por phai ke bapor Karbi Anglong pe Nagaland ahoy lahori jana long ke thok ji rasai ke deng pon pusi berta long don long rikre hini sar habiamaya mai phu Longsing Teron, Kongchunbang Hemari Ingleng, Bidisar, Longsing Tobi, Klembang, Jugendra Ingleng, Lapen Harsing Teron na tumpen pen Chelangsi, Labangso Ahoy Long Karchu Lapen Ket Hoke Jirasai, Deng Ponlo. Long Rikrehini Sar Habiamaya Maipu, Longsing Teron pen Perangke Tumapan Ket Han Ponke, Karbiang Long Arlo, Ahoy Long Tin along, Hako Karbietum Rong Kachukim Cheng Abang Pua Sarapan Chematha Ponsi, Alang Lituma Men Pen, Long Ilong Chong, Bang Po Atumapan, Sompon Pen, Arjo Ponsi, Thogjir Pon Bom Pen, Pening Aningkan Anke, Ningkan Inkora Po Anben, Nang Chok Tang Lupusi, Pachini. Kami bangke utungaji, kami siapa yang sabuda lo, ini bangke dak lahorian lo, kenapa itu mah kohora paniwara sam kohora pendil to han, la council soal itu kita tu bangke, ini tu kita pilot, kalau sar kohora tentu taru, nanda polo, la penkedam kurang, itu tu doktor pilih mahal ini kita, asal tu nak cara pun, tapi non itu kohora itu kita langsung non, la kenapa kesangnya tinggal la council kecuali nak pupuk kisi, pulau lagi itu ke ini umumnya di sini lah kita orang sih dapat kalau nak pupuk kisi, kalau nak ikat. Adaba porpen nihang don suri long ria pharman long ilong chong kumlin pho along Karbiaron barimpen arjo ponsi ke thok ke jir lapen dan pipajir ponsi mesen met pensi claim dam pon long lo lapen non puthot ke bangjilang arnia bangke Karbi Anglong pen Golaghat ahoy kohora longsi paman ponji puta pacheni ponthu galadat UPDS tum sikem pafang lang alang letum phan ke NSN Nagaland ogropunthi tumbang harlong pen wardungo pin an kasik sakalang tum dolo laso pipen ini tum ardulong pen si ini tum laso Nagaland pen Karbi Anglong ahoy long ini tum hotpot mate long ATV ya pangchen dam bokajan penanan terang Karbi Anglong live Pirthe long ajara saisitami akinang sodo. Lapen ajara saisitami amuke en pondo. Lason si nona kaya long mohor kene batum sitami pirthe long akinang sot hektik pupena jok. Karbi Anglong along kithur mi arisotum mohor kene mate photography hin aning ki hangatum world photography day keta London. Sonsi patumi pai pai ni phai kresir kep arni ada por phai kep a porpen
Phuloni constituency ke parlo lang herangpu isi kijuyadim mati picnic spot along World Photography Day ni pacheton dunsi Karbi Anglong along mohor ke batum an mate UPCK atum mingkan heni ke chok ahut chingrum si cake mate him ke dog ing thanpen talon pondo bangso katalon along Karbi Anglong photographer atum bang inkora plido lasong bongpen bang krip hotum chetong dunsi karcho mate ning arong kachipia mayalong RDP don Karbi Anglong photographers jelang si Manila East West photographers ang tungkol jehang at jelang si nitum ini dak langherang waterfall so sinum location so si nitum dak wall photography dia adi bang itum celebrate lo tangde ingdeng kaan kecok si pinila so arni talon pon no ini ke wall photography original halau wall photography ke talon mang bang ke kenan adulo sa nitum dak nangli tumpen ke talon dak Karbi Anglong pen UPCK ke talon pon bang ke ni kan hindi chok binengan mang ke deng ni lo wall photography Phuloni pendir chona rongpi Karbi Anglong live pinne birta galaponsi kang tonik long